Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал, райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министерстводин тапшуругъдалди санлай республикада хьиз алай вахтунда Сулейман-Стальский райондани гриппдин эпидемический сезондиз гьазурвилер аквазва. Сезондин вахтунда и азардихъ начагъбурун кьадар тӀимил хьун патал духтурри рапар августдин вацран юкьварилай эгечӀна сентябрдин юкьваралди ягъун меслят къалурзава. ГьикӀ лагьайтӀа, иммунитет рапар ягъай са вацралай арадал къвезва. Сулейман-Стальский райондин хуьрерин поселенийра аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухун тешкилунин ва райондин административный комиссиядиз куьмек гунин мураддалди райадминистрациядин правовой отделди хуьрерин поселенийрин кьилерив нормативно-правовой актар агакьарнава. Сайтда кхьизвайвал, документра хуьрер аваданламишунин рекьяй тухудай вири кӀвалахар ва абур тамамардай вахтар къалурнава. Сайтда Сардархуьре аялрин бахчадин дарамат эцигунин кӀвалахар давам жезвайдакайни хабар гузва. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр агьалийрал агакьарунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди я. И газетдин 41 лагьай нумра КӀвалерин сертификат вахкана кьил алаз ганвай макъаладилай башламиш жезва. Адай аквазвайвал, 2015, 2020 лагьай йисара Жилищие тӀвар алай тайин метлебдин программадихъ галаз кьадайвал, мукьвара муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Чернобылдин атомный электростанциядал хьайи аваридин нетижаяр арадай акъудуник пай кутур Рафик Абасовав яшайишдин кӀвалерин сертификат вахкана. Дагъустан Республикадин Точки роста, гьакӀни инвестиционный рекьяй район вилик тухун кар алай проектар уьмуьрдиз кечирмишунин рекьяй Сулейман-Стальский районда еке кӀвалах тухузва. И кар къалурзавай макъалаяр, репортажар чи газетдин саки гьар са нумрада жезва. И рубрикадик кваз чун рахазвай нумрада кьве макъала ганва. Абурукай сада районда багъванчивал, муькуьда уьзуьмчивал вилик тухузвайдакай, и кардик кьилдин ксари, инвесторри еке пай кутазвайдакай гегьеншдиз суьгьбетзава. И кар къалурун патал макъалайра Чилар, Зардиян, Дере обществайрай тайин мисаларни гъанва. Малум тирвал, алай йисан 18 лагьай сентябрдиз Россиядин Федерациядин Госдумадиз, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядиз депутатар хкядай сечкияр кьиле фида. Идахъ галаз алакъалу яз газетда ганвай макъалада сечкийрин кьетӀенвилерикай, адахъ авай еке метлебдикай кхьенва. Газетда гьакӀни Сад тир Россия, Гьахълу Россия ва маса партийрай Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядин депутатарвиле кандидатар яз Сулейман-Стальский райондай списокра гьатнавайбурун тӀварарни кьунва. Чилин винел акьван гуьрчег чкаяр ала хьи, гьакъикъатдани чун тикрар тежер гуьрчегвилин алемда яшамиш жезва. Гуьзел дереярни тамун гапӀалар, къайи булахарни дерин кӀамар, кьакьан синерни пак чкаяр къадим Куьреда, СтӀал Сулейманан райондани тӀимил авач. Абурукай сад тир Эминхуьруьн кьилихъ галай пӀенен тамукай, гьейран жедай адан гуьрчегвиликай, набататрин девлетлувиликай газетда ПӀенен там тӀебиатдин гуьзгуьда кьил алаз ганвай макъалада суьгьбетзава. 3 гектардин майдандал рикӀяй хьанвай пӀенен там неинки гуьрчег я, анаг вахвадин чкани я, къейдзава макъалада. Куьредин хабарар газетда чпин гьакъисагъ зегьметдалди, хуш къилихралди хуьре-кӀвале гьуьрмет къазанмишнавай инсанрикайни мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада райондин почтунин алакъадин отделениеда оператор яз кӀвалахзавай Заира Пирметовадин гьакъисагъ зегьметдикай, инсанвилин ерийрикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, Заира Махачкъалада ва Краснодарда операторрин арада тухвай конкурсдин гъалибчини я. Чна виликан обзоррани са шумудра къейд авунай, санлай район ва адан хуьрер йисандавай йисуз чӀехи ва гуьрчег жезва. И кар газетдин чинрайни раиж ийизва. Газетдин чун рахазвай нумрада шаирар, журналистар тир Файзудин Нагъиева, Рамазан Каитова, Хазран Кьасумова ва Мегьамед Мегьамедова Абад жезва Сулейманан район чи рубрикадик кваз ганвай шиирра хуьрер чӀехи ва гуьрчег хьунал шадвалзава, дамахзава, РикӀин гуьзел гьиссер шиирдин цӀрариз элкъуьрнава. Сулейман-Стальский райондин администрациядин, хуьрерин поселенийрин къарарри дагъвийри мугьман кьабулунин эдебдикай, ИкӀни жеда кьван, Чаз кхьизва, Куьн патал, аялар рубрикайрик кваз ганвай материалризни Куьредин хабарар газетда тайин чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 33 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Махачкъалада политический партийрин Дагъустандин региональный отделенийрин Михьи сечкияр патал лишандик кваз мярекат кьиле фена. Ана Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова, Халкьдин Собранидин председатель Хизри Шихсаидова, Госдумадин депутат Гьажимет Сафралиева, политический партийрин руководителри иштиракна. Анал рахайбуру партийрин руководителриз женг дуьзгуьндаказ кьиле тухуниз эвер гана. Газета Дагъустандин Халкьдин Собранидин депутатривилин кандидатар яз Вирироссиядин Партия Роста, Сад авунвай зегьметдин фронт, Россиядин ватанпересар, политический партийрин Дагъустандин отделенийрин списокрай гьатнавай ксарин ва Россиядин Федерациядин Федеральный Собранидин Госдумадин депутатривилин кандидатар яз регистрация авунвайбурун списокарни ганва. Мадни газетда кхьизвайвал, Госдумадин депутат Мамед Аббасова 18 лагьай сентябрдиз кьиле фидай Россиядин Федерациядин Госдумадиз депутатар хкядай сечкийра иштирак тийидай къарар кьабулна ва вичин кандидатура алудна. И карни ада са округдай кьве ватанэгьли майдандиз экъечӀайла, сесерни кьве патал пай жедайди фикирда кьуналди авуна. Имни халис ватанпересвилин, ватандашвилин кам я, кхьизва газетда. Республикадин кьил Рамазан Абдулатипован регьбервилик кваз тухвай заседанидал Россиядин Федерациядин субъектра Дагъустан Республикадин гьукуматдин векилханайрин кӀвалахдиз талукь месэлаяр веревирдна. Республикадин кьили анал са жерге министерствайрин руководителрал куьруь са вахтунда векилханайрин гележегдин кӀвалахдин планар туькӀуьрун тапшурмишна. Лезги газетда хабар гузвайвал, Москвада Россиядин журналистрин союздин нубатдин тушир 11 лагьай съезд кьиле фена. Адан кӀвалахда Россиядин 77 субъектдай тир 244 делегатди иштиракна. Дагъустан Республикадин делегациядин кьиле печатдин ва информациядин министр Бурлият Токболатова авай. Багъри газетдин нумрада Махачкъалада Россиядин яратмишунрин милли коллективрин союздин вад лагьай съезд кьиле фейидакай, Венгрияда са шумуд шегьерда кьиле фейи фольклордин международный фестивальда Дагъустандай тир коллективри чпин алакьунар къалурайдакай, Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин жегьилрин крарин рекьяй векил Расул Баташевахъ галаз пресс-конференция кьиле фейидакай, алай вахтунда хизанрин политикадин государстводин концепция уьмуьрдиз кечирмишунин сергьятра аваз Вирироссиядин Йисан хизан конкурс кьиле тухузвайдакайни хабар гузва. Эхиримжи вахтара Сулейман-Стальский районда инвестиционный проектар кардик кутунизни кьилин фикир гузва. Идан гьакъиндай неинки райондин, гьакӀни Лезги газет, Дагестанская правда, Настоящее время ва маса газетра гегьеншдаказ материалар гузва. И Лезги газетдин и нумрада Сулейман-Стальский районда 2020 лагьай йисалди багъманчивал вилик тухун тӀвар алай муниципальный программа кардик кваз кьуд йисалай виниз тирдакай, ада вичин хъсан нетижа гузвайдакай суьгьбетзава. Газетда Герейханован хуьряй тир хсуси куьмекчи майишатдин иеси Расим Къараханован дурумлу зегьметдикайни чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, алай вахтунда районда аграрный секторда 20 800 хсуси куьмекчи майишат кардик ква. Газетдин 12 лагьай чин спортдин ва физкультурадин месэлайрикай, республикада кьиле фейи спортдин накъажунрикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Рио-де-Жанейро шегьерда кьиле фейи олимпиададикай кхьенвай макъалади и чина еке чка кьунва. Ана кьилди къачуртӀа, грек-римлурин къайдада къуршахар кьунай 85 килограммдин заланвиляй дагъустанви Жавид Гьамзатова буьруьждин медаль къачурдакай хабар гузва. Гьайиф хьи, къейдзава газетда, Азербайжандин патай олимпиадада иштиракай машгьур боксёр, чи районэгьли Альберт Селимоваз олимпиададин медаль къазанмишун кьисмет хьанач. Адет яз газетдин гьар са нумрада кьве чин чи писателрин, шаиррин, гьакӀни газет кӀелзавайбурун литературадин эсерриз гузва. И нумрада ганвай шаир ва алим Азиз Мирзабегован Билбил гьинай, пехъ гьинай, Катзава, Эй, гатфарин чубарук, Тух жедач шиирар, Бажиханум Исаевадин гъезелар гьар са касдин руьгь тухардайбур хьанва лагьайтӀа, зун кӀусни ягъалмиш жедач. Газетда журналист Нариман Къарибова къадим Дербент шегьердин музейрикай, муаллим Рамазан Къаибова ажайиб кьисметдин сагьиб хьайи Агьмед Къагьримановакай, газетдин корреспондент Демир Шерифалиева диндин месэлайрикай, журналист Надият Велиевади Дагъустан Республикадин Пенсионный фондунин пресс-къуллугъдин руководитель Альбина Сункъулиевадикай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд авун лазим я. Дуьньяда рубрикадик кваз газетдин 15 лагьай чина ганвай материалра эхиримжи 7-8 йикъан къене Украинада, Йеменда, Белоруссияда, Китайдин Халкьдин Республикада ва Ливияда кьиле фейи важиблу вакъиайрикай, ажайиб крарикай ва женгинин гьерекатрикай кӀелзавайбур хабардар ийизва. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.